Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еикәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿ. Ҭагалани аӡыни ареспубликаҿы аамҭа-аамҭала фымца лашара дырцәо иалагоит аԥҵарамза 1 инаркны. Аԥсны Жәлар Реизара адепутат Резо Занҭариа дырԥылеит Очамчыра араион иқәынхо аусҭгалаҩцәа. Аԥсны раԥхьаӡа акәны имҩаԥган «Артек» ахаҭарнакцәа еиҿыркааз ацәыргақәҵеи аҟазаратә классқәеи. Аԥсны афымцанхамҩа аҭагылазаашьа ахьыуадаҩу инамадан, ҭагалани аӡыни ареспубликаҿы аамҭа-аамҭала афымца лашара дырцәо иалагоит уахынла 2 сааҭк, иара убасгьы ҽынла 2 сааҭк. Аграфик аусура иалагоит аԥҵарамза 1 инаркны. Атема нарыгӡоит ҳкорреспондентцәа. Аграфик инақәыршәаны, Аԥсны араионқәа рҿы ауааԥсыра уахыки-ҽнаки 2-нтәи 2-2 сааҭ фымца лашарада иаанхалоит. Ас еиԥш иҟоу аамҭа-аамҭалатәи арцәарақәа ралагалара хымԥадатәихеит афымцамч ахархәара иахьазҳауеи, Џьуаратәи аӡеизакырҭаҿы аӡы аҩаӡара ахьылаҟәызи ирыхҟьаны. Џьуартәи станциа аҟны уажәы аӡы ааира даара имаҷуп, хыԥхьаӡара иаҳауа маҷуп, инаҳхуа иаҳауп, убри иахҟьаны иара аҩаӡара, иҭаӡаны иҟоу аҩаӡара маҷхара иаҿуп, 420 метра аҟын, нас, иацы аӡы иааиуа ахыԥхьаӡара ацымлакәа, нас, инаҳхуа иаҳа ирацәахеит, аӡы иаҳа имаҷхеит, убри иахҟьаны амч, нас, афымца ҳазхара ҳаҭар азыҳәан амч азхаӡом. Иааидкыланы 4 сааҭк афымцамч дырцәалоит, егьа аамҭатәы ҳҳәозар, Егрытәи афымца еихшарҭа аҟынтәи иҳауеи Урыстәылантәи иаауеи еицырхырааны ҳтәылауаа афымца лашарала еиқәдыршәалоит. Урыстәылантәи афымца аиура азыҳәан азҵаарақәа ӡбоуп. Ҳазҭало амза иҭагӡаны 60 миллион киловатт ҳауран ҳыҟоуп Урыстәылантәи, ҳанаҩс декабр мза 120 миллион киловатт ҳауроуп, аха хыԥхьаӡарала еилаҵаны, ҳхы иаҳархәо афымцеи, нас иҳауеи еилаҵаны еизхаӡом, убри иахҟьаны, нас иахьылзаалшо ирмаҷны, мышкы азыҳәан 4 сааҭк арцәарақәа алагалахоит. Алашара арцәара ҩнаҭацыԥхьаӡа ирызцәырнагоит рхатә уадаҩрақәа, аха урҭ ашьаҿақәа ҳтәыла афымцамч аҭагылазаашьа ҳасаб азуноуп ишрыдыркылаз. Ҳаицхрааны афымца ҳаиҷаҳәаны, нас, абри баша хархәара змам даблра афымца убри аҟәырхларц срыҳәоит, анаҩсгьы арцәарақәа, нас, ахьҳадаҳкыло иара, иаҳмырцәар зынӡа афымца ҟамлар, убри ус ҳақәшәартә, нас, идыруа усуп, убри ахҟьаны ауп арцәарақәа зҳадаҳкыло, ари аус баша иаҳҭахханы ҳшазымнеиуа ҳаилыркаауеит ҳәа сгәы иаанагоит. Нас абас ҳаидгыланы, ҳаизхәыцны, еиқәҳархартә убри алашара ҳзааргарц срыҳәоит сыжәлар. Амшын Еиқәа афымцамч аспециалистцәа ражәақәа рыла, аҭахра аныҟало аамҭазы аграфик аиҭакрақәа алагалахоит, аха уи атәы ауааԥсыра ирылаҳәахоит. Амра Зарандиаԥҳа, Ахрам Џьба, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа Аахыҵ Уаԥстәыла аҩбатәи ахада Едуард Кокоити 60 шықәса ихыҵра идиныҳәалеит. Аԥсны, шәара ҳаҭыр шәықәырҵоит Аԥсни Аахыҵ Уаԥстәылеи ахьыԥшымра рызхаҵара иуадаҩыз амҩа Аԥсны Ахада Сергеи Багаԥшьи шәареи шәыжәҩахыр еибыҭан шәанысит. Хаҭалатәи шәара шәеиҩызаратә еизыҟазаашьа ҳаиашьаратә жәларқәа реимадара арӷәӷәеит ҳәа азгәаҭоуп адныҳәаларатә шәҟәаҿы. Ашықәс ҿыц инаркны атәым ҳәынҭқаррақәа рҟынтә атәанчахәы змауа атәылауаа ртәанчахәы иацлоит даҽа 1000 мааҭк. Иааидкылан шықәсык атәанчахәы ашәаразы инырхуеит 189 миллиони 540 нызқь мааҭ. Аԥсны аԥыза-министр Александр Анқәаби атәанчахәы фонд ахантәаҩы Денис Гулариа аиԥылара рыман. Атәанчахәы афонд ахантәаҩы иажәақәа рыла, ажьырныҳәамза инаркны цәыббрамзанӡа атәанчахәқәеи егьырҭ ацхыраагӡақәеи ауааԥсыра рызшәара иазоужьуп миллиардки 108 миллион мааҭ. Аԥсны аекономика аминистрра ахҳәаа азыҟанаҵеит Аԥсны аиҳабыреи Урыстәылатәи Афедерациа аиҳабыреи рыбжьара аинвестициазы реиқәшаҳаҭра. Уаҟа иазгәаҭоуп Аԥсны аинвестициатә усуразы аҭагылазаашьа аԥызҵо раԥхьатәи документны ишыҟам. Атәым ҳәынҭқаррақәа ринвестициазы актәи азакәан рыдыркылахьан 1992 шықәса рзы. Иара аԥсахрақәа аларгалеит 1994 анаҩстәи ашықәсқәа рзы. Аԥсны ахьыԥшымра Урыстәыла ианазханаҵа ашьҭахь, 2009 шықәса рзы атәылақәа рыбжьара аинвестициа ахьчаразы аиқәшаҳаҭра анапаҵаҩын. 2014 шықәса рзы аинвестициазы азакәан рыдыркылеит. Иҳәатәуп аинвестициатә усура шышьақәгылоу аграждантәи адгьылтәи закәанԥҵарақәа еиҷыдоу аекономикатә зонагьы азакәани. Иара убасгьы аинвестициа ахьчаразы аиқәшаҳаҭра абазатә закәани рыла. Ари аиқәшаҳаҭра иарӷәӷәоит аус зуа аинвестициатә режим. Уи иабзоураны ареспубликаҿы 2 миллиардк мааҭ иреиҳаны ахә змоу апроект дуқәа рынагӡараан агарантиа рыҭахоит. Аԥсны Жәлар Реизара адепутат Резо Занҭариа Очамчыра араион иқәынхо аусҭкылаҩцәеи аиԥылара рыман ақалақь аҿы. Уи аҟны ирылацәажәеит аекономикатә ҿиара процесс ашьҭыхреи аҭыԥантәи аџьармыкьеи ирызкыз азҵаарақәа. Аусҭкылаҩцәа ргәы иҵхоз азҵаарақәа адепутат ирҭеит. Аиԥылараҟынтәи анҵамҭа азлырхиеит Наала Чхинџьариаԥҳа. Акакан аус адызуло, амандарина рацәаны измоу, мамзаргьы амшынтә аалыҵқәа аус рыдызуло, атуристтә индустриа аҟны ақәҿиара змоу анаплакыҩцәа уҳәа аиԥылара иалахәыз ауаа зегь рыгәҭыхақәа еиԥшын уҳәар алшоит. Аиԥылараҿы тема хадас иҟан Аԥсны аекономика аԥеиԥш аҭыԥантәи аџьармыкьа аҿиара. Иарбан ҳәынҭқарразаалак аҿиара амҩа ианылоит азакәан аҟынтәи. Азакәан аус аур, аԥсҭазаарагьы арманшәалоит. Очамчыра араион аҟынтәи Жәлар Реизара адепутатс иҟоу аинформациатә технологиақәеи ареформақәеи аекономикатә политикеи рзы аилак ахантәаҩы Резо Занҭариа еизаз рҿаԥхьа дықәгыло иҳәеит, ҳаамҭа ҳацныҟәо ԥхьаҟа ҳцаларц шаҭаху. Иазгәеиҭеит абизнес знапы алаку ауаа пату рықәҵара шаҭаху. Иара иажәақәа рыла, дара раалыҵ аҭира адагьы аҳәынҭқарра абиуџьет ашәахтә аларгалоит. Уи алагьы ҳтәыла аныҟәгара иацхраауеит. Мы же не первые, кто построил государство, страну. Мы же не первые. Уже есть развитые государства. Они тоже были бедные. Но они стали богатыми, они стали самодостаточными. И когда к ним сегодня обращаешься: «А что у вас сегодня есть сложности, есть трудности?» Они говорят: «О, сколько много!» Но вы понимаете, этап, который они прошли, этап, который мы проходим, далеко друг от друга. Но если мы ничего не будем делать, а будем оглядываться назад, ари ҳамаӡам, ани ҳамаӡам, мы ничего не добьёмся, мы останемся бедные. Именно вот бездействие — самый большой враг экономики, бездействие. Мы должны действовать. Иахьазы иҟоуп анаплакыҩцәа ауадаҩрақәа ирықәшәо. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп ҿыц аус иалаго реиԥш акыр шықәса абизнес знапы алакугьы. Очамчыра араион аҿы ирацәаҩуп аусҭкылаҩцәа. Еиҳарак урҭ зегьы адгьыл иқәаарыхуеит. Хымԥада ирҭахуп ацхыраара, иаҳҳәозар, раалыҵ ԥырхага амамкәа, иахьырҭаху ианырҭаху ашьҭразы, мамзаргьы иларҵо ажәла бзиақәа раахәараан. Лицензиа сымоуп, аҩы саҿуп. Аҩы актәи ашықәсан ианаҟасҵа, хәыҷык алҵшәа иуит. Лҵшәа аниуа стимул сылаҭан, ҟасҵеит. Ас ауаа ирбеит. Ауаа ианырба, сара сеиԥш, 200-ҩык, 250-ҩык, ус ахьӡқәа аҭаны абутылка иҭаҭәаны, алицензиа ҟаҵаны, зегьы-зегьы аҟаҵара иалагеит. Аҟаҵара иалагеит, уи бзиами, аха иабаҳго? Са сеиԥш иоуа Урыстәыла агара зимаӡам, избанзар уи иоуп российский госстандарт ҳәа иоуп. Аха убри заҟа уҵар ауама иаҳҳәап, Урыстәылатәи госстандарт аашәрацәажәан, азакәан ԥшра аҭан, афильтрациа ҟаҵаны, абри, филиалк аҳасабала дара ҳрылаланы агара, егьыс ҳаргьы убыс, ну, дара ртәы иацҵаны агара, убысшәа иҟауҵар амуеи, акы азухәыцыр амуеи? Мамзар иабоугои? Очамчыратәи аусҭкылаҩцәа рнапы злаку ус еиԥшым. Дыҟоуп амҿы аус адызуло, аҩы ҭазҭәоу, амидиа зааӡоу, ачаи хызхуа, аха убри аан ирыгогьы маҷӡам. Беслан Кәыҵниа аџьыка аҟаҵара инапы алакуп, аха иус ԥхьаҟа ицаларц азы изықәыргылатәуп атрансформатор. Абыржәгьы иҳамоуп аџьыка, домашний аџьыка ааҵаны, зхы иақәыӷәӷәаны изҭаху ӡәыр даҟало даҟазар, иҳамоуп аџьыка. Гәаҟроуа иҟаҳҵеит, даара адвижок аахәаны, акәара аҟынтәи аӡы хагало, усгьы ҵыԥх иаҟазаап иара. Избеит, избеит, бжьаба збон. Са снеихьеит, избеит даараӡа. Абас ҟасҵеит. Ҵыԥх иахьаҳзымҭиз иахҟьаны сынтәа иҟаҳамҵаӡеит. Сынтәагьы ҟаҳҵон, уи иахьаҳзымҭиз ҳамыхәаԥшӡакәан убри аӡы ҳамазҭгьы. Аӡы, аӡы, аӡоуп ишәымоу? Аӡы, аиеи. Аӡы ҳаурц азыҳәан убра ҳзырҵаауақәа рацәаҩуп. Иҳамоу атрансформатор ауп, высокий ааигәа ииасуеит, алашара анҳау, ҳара ҳхаҭа амотор аӡыгьы ҳхала иҟаҳҵартә ҳалшоит абри атрансформатор анҳау. Уи занааҭуп, сиузаасҭо, трансформаторгьы алашара зегьы ҟалоит ураҿы. Уара ус ула, сиузаасҭо зегьы. Уи азаанаго уацәымшәан. Ҩ-сааҭк инареиҳаны ицоз аиԥылараҿы аусҭкылаҩцәа ирҭиуаз азҵаарақәа зегьы ирылацәажәон. Ас еиԥш аиԥылара мҩаԥыргараны иҟоуп иаарласны даҽазнык, ашықәс нҵәаанӡа. Нала Чхьынџьериа-иԥҳа, Гәыгәыца Иордан-иԥҳа, Алықьса Гәыхаа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Урыстәылатәи жәларбжьаратәи ахәыҷтәы центр «Артек» аус ауеижьҭеи 100 шықәса ҵуеит. Уи арыцхә аҳаҭыр азы Аԥсны раԥхьаӡа акәны имҩаԥган «Артек» ахаҭарнакцәа еиҿыркааз ацәыргақәҵеи аҟазаратә классқәеи. Урҭ дырҭааит Аԥсны Ахада Иусбарҭа аиҳабы Абесалом Кәарҷиа, иара убасгьы ашкол хәыҷқәа. Аҳҭнықалақь аанҿасырҭа Гәыма аҟны даҽа аамҭанык еиԥшымкәа аныҳәатә гәалаҟазаара аԥҵаны ацәыргақәҵа иаҭаауаз ргәалаҟара шьҭырхуан жәларбжьаратәи ахәыҷтәы центр «Артек» ахаҭарнакцәа. Иҳәатәуп, сынтәа дара рпрограмма рыман Аԥсны раԥхьаӡа акәны ишаҭааз. Ҳазҭоу ашықәс хәажәкырамзазы Аԥсны аҵара аминистрреи жәларбжьаратәи ахәыҷтәы центр «Артеки» аусеицуразы аиқәшаҳаҭра рнапы аҵарҩит. Уи иалыцәшәахеит Аԥснытәи аҵаҩцәа «Артек» раҭаара. Иахьатәи аусмҩаԥгатәгьы алыршахеит уи аиқәшаҳаҭра иабзоураны. Ҳара ҳзы ари ҳаҭыр дууп, егьырҭ аҳәынҭқаррақәа раԥхьа Аԥсны иаҭааит, уи ашьҭахь егьырҭ атәылақәа рахь ицоит, рԥышәа ирзеиҭарҳәоит, уи зызку 100 шықәса ахыҵра. Ҳарҭ 100 шықәса ахыҵуеит ҽааны, уагьы ҳалахәхарц ҳҭахуп, ҳхәыҷқәа царц рҭахуп. Урыстәылатәи аҵара аминистр Сергеи Кравцов ааԥхьара ҳаиҭахьеит, ахәыҷқәа уахь ицахьоу аԥхьа инаргыланы, егьырҭгьы ахәыҷқәа уахь иҳашьцылоит. Аҵараҿы зҽалызкаауа, аспорт еицлабрақәа рҿы, олимпиадақәа рҿы аиааирақәа згахьоу, убра убарҭ ахәыҷқәа раԥхьа инаргыланы уахь иҳашьцылоит. «Артек» ирымоу аԥышәа дуӡӡоуп ахәыҷқәа рааӡараҿы, атәыла абзиабара, аҳәынҭқарра аргылараҿы иҟарҵахьоу даараӡа ирацәоуп. Уи азы ҳаргьы ҳҭахуп рԥышәа еилаҳкаарц. «Артекаа» имҩаԥыргаз ацәыргақәҵа аартраҿы иқәгылоз ирҳәон ас еиԥш аԥышәа аимдара акыр шаҵанакуа. Жәларбжьаратәи ахәыҷтәы центр «Артек» адиректор Константин Федоренко иҳәеит ишазыхиоу Аԥснытәи ахәыҷқәа ҩаԥхьа рыдкылара. Аԥсны ауааԥсыра ргәыцқьареи рысасдкылареи ҳахнамхыр залымшеит. Ҩымш ирылагӡан жәаҳәарада иҳарҳауеит аӡәымкәа ҩызцәа, иҳәеит иара. Мы готовы предоставлять ресурсы по обучению педагогов, управленцев, вожатых. Ну и я очень надеюсь, что лучшие дети Республики Абхазия и в этом, и на следующий год станут участниками уникальных образовательных смен на территории страны детства. Спасибо большое за приём. Жәларбжьаратәи ахәыҷтәы центр «Артек» 100 шықәса ахыҵра аҳаҭыр азы имҩаԥгаз ацәыргақәҵаҿы аҭааҩцәа ирбон дара рнапкымҭақәа. Аҟазацәа имҩаԥыргон амастер-классқәа, аԥара, асахьаҭыхра, еиуеиԥшым анапхаҵақәеи ахәдахаҵақәеи рыҟаҵашьа уҳәа ақалақьтә школқәа рҵаҩцәа ирыман алшара ирзааигәоу ахырхарҭақәа алхны рхы аарԥшра. Азыҟаҵаҩцәа ирҳәон ахәыҷқәа зегьы аҟыбаҩ ҷыда шрылоу, ирызнарго зегьы лассы ишрыдыркыло. Мастер-класс мы в Абхазии проводим по направлению, по ювелирному направлению, называется «Артек в моём сердце». На моём презентационном стенде вы можете увидеть работы, которые мы делаем и сейчас, и в «Артеке». И вот работу, которую я только что сделала для тех, кто пришёл. Браслетики мы такие вот тоже делаем. Тем более работа несложная, всё просто, вы можете сейчас в этом убедиться. Ахәмаррақәа, аҟазаратә конкурсқәа, арҵаҩцәа рыҿцәажәара уҳәа, ари ацәыргақәҵа аҳәаақәа ирҭагӡаны имҩаԥысуа аусмҩаԥгатәқәа маҷым. Актәи амш азы уи зхы алазырхәыз ақалақьтә школқәа рхаҭарнакцәа ракәзар, аҩбатәи амш аҽны Аԥсны араионқәа зегьы рҟынтә аҵаҩцәеи арҵаҩцәеи аҭаауеит ацәыргақәҵа. Фатима Гергиаԥҳа, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Иҭыҵит ажурнал «Алашара» ахәбатәи аномер. Уи иаатуеит ашәҟәыҩҩы, адраматург Анзор Мықәба ироман ҿыц «Ачымҳа ду» аҵаҟа иацу ала. «Аҿар рыбжьы» арубрикаҿы икьыԥхьуп Џьамбул Инџьгиа иажәеинраалақәа. Апроза аҟәшаҿы аԥхьаҩ иԥылоит Анатоли Лагәлааи, Иури Лакрбеи, Платон Ҷкадуеи, Нона Џьынџьалԥҳаи рырҿиамҭақәа. Аҭҵаарадырреи апублицистикеи аиҿцәажәарақәа рыҟәшақәа рҿы иануп Вахтанг Аԥҳазоуи, Валентин Коӷониеи, Екатерина Бебиеи рыҭӡаамҭақәа. Ажурнал «Алашара» ахәбатәи аномер Аԥсны араионқәа зегь рахь инагахоит иаарласны. Аԥсны жәлар рпоет Дырмит Гәлиа диижьҭеи 150 шықәса аҵра аҳаҭыр азы Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгыла апремиа ранашьаразы алитературатә конкурс рылаҳәоуп аноминациақәа хԥа рыла. Аконкурс рҽаладырхәыр рылшоит зҩымҭақәа сынтәа ԥсышәала апериодикатә кьыԥхь ианылаз ашәҟәыҩҩцәа. Урҭ ирыцзароуп аконкурс ишазку аазырԥшуа арубрика. Аконкурс ҿҳәарас иамоуп 2024 шықәса анҵәамҭанӡа. Номинациацыԥхьаӡа иреиҳаны абжьы зауз хҩык адипломқәеи аԥаратә ҳамҭақәеи рыҭахоит. Абри атәы аанацҳауеит Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгыла. Уажәы ажәа лымоуп Афина Жьиԥҳа. Хәлыбзиақәа, ҳтелехәаԥшцәа! Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, амш аҭагылазаашьа анырра шанаҭац ианаҭалоит аҩадантәи иааиуа аҳауа-қәыӷәӷәара ҳаракы. Уи иабзоураны амш шәжьуеит, ақәа леиӡом, ҿырԥшылатәи аҳауацәа акыра 20% ыҟоуп, аҳауа-қәыӷәӷәара ҳаракуп, амш иалагӡан илаҟәхалоит. Гагра иахьаҵанакуа ҽынла 16 градус, уахынла 13 градус ыҟоуп, араҟа аԥшаласра 2-3 метр рҟынӡа инаӡаргьы алшоит. Пицунда иахьаҵанакуа аҳауа ԥхара аҽаԥсахеит, ҽынла 16 градус, уахынла 12 градус ыҟоуп, амш бзиахоит. Гәдоуҭа ҽынла 15 градус рҟынӡа, уахынла 12 градус ыҟоуп, аԥшаласратәы ҳҳәозар, 2-3 метр рҟынӡа инаӡаргьы алшоит, амш иалагӡан маҷк аҽаԥсахуеит иара. Афон Ҿыц иахьаҵанакуа араҟа ҽынла 16 градус, уахынла 12 градус ыҟоуп, амш шәшьуеит, ақәа леиӡом. Очамчыра ҽынла 14 градус, уахынла 10 градуск рҟынӡа, амш шәшьуп, аԥшаласра 3-4 метр ыҟоуп, бжьаратәла ҳахәаԥшуазар, 6 метрак рҟынӡа инаӡаргьы алшоит. Гәылрыԥшь ҽынла 15 градус, уахынла 13 градус рҟынӡа, амш бзиоуп, ақәа леиӡом. Тҟәарчал ҽынла 14 градус, уахынла 10 градуск рҟынӡа, амш шәшьуеит, ҭыԥқәак рҿы ақәа леиӡом. Галатәы ҳҳәозар, араҟа аҳауа ԥхарра маҷк аҽаԥсахеит, ҽынла 15 градус, уахынла 12 градус рҟынӡа, аԥсҭҳәақәа хылоит, ҭыԥқәак рҿы ақәа леиӡом. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, Риҵа иахьаҵанакуа ҽынла 15 градус рҟынӡа инаӡоит, уахынла 11 градус рҟынӡа, аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиӡом. Ԥсҳәы ҽынла 15 градус, уахынла 11 градус рҟынӡа иԥхарахоит, амш шәшьуеит, ақәа леиӡом. Аҳҭнықалақь Аҟәа ҽынла 15 градус, уахынла 12 градус ыҟоуп, аԥшаласра 3-5 метр рҟынӡа инаӡоит, бжьаратәла ҳахәаԥшуазар, 8 метрак рҟынӡа. Амшын азы аҟәандара 17 градус ыҟоуп, ацәқәырԥара аҳаракыра 20 сантиметр. Ажәабжь бзиақәа еибаҳҳәалааит, ҳаибабоит уаҵәы, абзиараз! Абри ала «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, минуҭқәак рышьҭахь ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.